Oke, tanpa perlu panjang lebar, inilah ramuan khusus atau jamu spesial untuk menjaga kesehatan ayam pada saat musim hujan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjadi peternak skala rumahan, mengapa tidak? Memasuki musim hujan seperti sekarang ini, di mana temperatur suhu seringkali turun secara drastis dan tingkat kelembapan juga cenderung tinggi, maka sebagai peternak, ada baiknya Anda melakukan tindakan antisipasi dalam menjaga kesehatan ayam, supaya nggak gampang sakit ya. Salah satu upaya yang dapat Anda lakukan adalah dengan memberikan ramuan khusus atau bisa dikatakan sebagai jamu untuk ternak ayam Anda tersebut. Seperti yang Anda ketahui bahwasannya negara kita tercinta ini sangat kaya akan tumbuhan herbal yang tak hanya berkhasiat untuk kesehatan manusia saja, tapi juga baik untuk kesehatan hewan ternak, termasuk ayam. Oleh karena itu, kali ini Ariedo Farm akan coba berbagi pengetahuan tentang cara membuat ramuan khusus bagi ayam ketika datang musim hujan, yang mana ramuan ini dibuat dari bahan-bahan herbal yang tentunya cukup mudah untuk kita jumpai di negeri Jamrud Khatulistiwa ini. Oke, tanpa perlu panjang lebar, inilah ramuan khusus atau jamu spesial untuk menjaga kesehatan ayam pada saat musim hujan. Adapun bahan-bahan yang perlu Anda siapkan adalah sebagai berikut. Bahan yang pertama, silakan Anda siapkan jahe sebanyak 50 gram. Selain memberikan efek hangat, secara alami, jahe juga berkhasiat dalam memperkuat imunitas di dalam tubuh, sehingga sistem kekebalan tubuh ayam akan menjadi lebih baik. Selain itu, masih banyak manfaat lain dari jahe, diantaranya menyehatkan sistem pencernaan, menjaga kesehatan tulang, mengurangi peradangan, menangkal infeksi bakteri maupun virus, dan lain sebagainya. Oh ya, untuk jahenya ini sebaiknya Anda cuci bersih, kemudian Anda iris tipis-tipis. Selain diiris, Anda juga bisa memarut jahenya atau memblendernya. Silakan Anda pilih yang sekiranya mudah bagi Anda. Lanjut untuk bahan yang kedua, di sini ada serai atau sereh. Cukup Anda gunakan 1 hingga 2 batang saja ya. Setelah batang serai Anda siapkan, jangan lupa Anda cuci dulu sampai bersih. Baru kemudian Anda geprek atau Anda pipihkan. Untuk diketahui, serai ini memiliki sifat antibakteri dan juga anti jamur. Kemudian, serai juga mengandung antioksidan yang punya manfaat untuk menangkal racun dan radikal bebas. Tak cuma itu, kandungan vitamin C di dalam serai juga sangat baik dalam menguatkan sistem kekebalan tubuh. Luar biasa sekali bukan? Terlebih di dalam serai juga terkandung magnesium dan kalium, yang mana kedua kandungan tersebut mampu mengatur fungsi otot, jantung, dan saraf dengan baik. Oke, lanjut ke bahan yang ketiga, yakni gula merah dengan jumlah 1 butir saja. Gula merah atau gula Jawa dikenal memiliki aroma dan rasa manis yang khas. Gula yang terbuat dari nira kelapa ini ternyata memiliki banyak khasiat bagi kesehatan, tak terkecuali untuk hewan ternak seperti halnya ayam. Beberapa manfaat gula merah diantaranya adalah sebagai sumber energi. Hal ini karena di dalam gula merah terdapat karbohidrat kompleks yang mampu mensuplai energi ke dalam tubuh untuk jangka waktu yang relatif lama. Selain itu, gula merah juga berkhasiat untuk mengatasi kelelahan atau rasa lemas. Kemudian bisa juga untuk mencegah gangguan sistem saraf, meningkatkan sistem pencernaan, mencegah masalah pernapasan, menangkal radikal bebas, dan lain sebagainya. Terakhir, bahan yang keempat adalah air putih sebanyak 1 liter. Untuk air putih ini kami mengambilnya dari sumur. Namun jika Anda nggak punya sumur, Anda bisa juga menggantinya dengan air mineral kemasan. Silakan Anda pilih salah satu di antaranya yang sekiranya mudah Anda dapatkan. Setelah semua bahan tersedia, maka untuk langkah berikutnya adalah silakan Anda campurkan semua bahan menjadi satu. Kemudian Anda rebus. Jangan lupa pada saat perebusan ini, lakukan pengadukan hingga gula merah mencair seluruhnya dan menyatu dengan ramuan. Setelah mendidih, matikan kompor
dan diamkan hingga ramuan menjadi dingin. Oh ya, sekedar info, Anda dapat memberikan ramuan ini kapan saja ketika cuaca di sekitar kandang cukup dingin. Kalau untuk kami di Arido Farm, kami biasa memberikan ramuan semacam ini di sore hari, sebab ketika musim hujan, biasanya di saat malam hari itu suhunya sangat dingin ya, sehingga sebagai antisipasi, ya kami berikan ramuannya di sore hari. Selain dijadikan minuman, ramuan ini juga bisa Anda campurkan di pakan ayam. Tinggal Anda ambil seperlunya, misalkan 1 gelas atau berapalah, kemudian Anda campurkan ke pakan ayam. Hal ini bertujuan agar ramuannya bisa lebih cepat masuk ke tubuh ayam. Ya, Anda tahu sendirilah, biasanya kan ayam lebih cepat menghabiskan makanannya daripada minumannya. Seperti itu kira-kira. Oh ya, satu lagi, kalau misalkan ayam-ayam Anda sepertinya malas meminum ramuan ini, biasanya ini terjadi pada anak ayam ya. Mungkin karena rasa pedas dari jahe. Oleh karena itu, untuk mensiasatinya, Anda bisa tambahkan air matang secukupnya, atau bila perlu, Anda bisa tambahkan juga larutan gula merah secukupnya. Oke, kami rasa materi tentang cara pembuatan ramuan khusus untuk ayam di musim hujan ini cukup ya. Mudah-mudahan dari apa yang kami sampaikan ini bermanfaat bagi Anda dan rekan-rekan peternak ayam lainnya. Mohon maaf jika ada kekeliruan atau hal-hal yang kurang berkenan. Sukses selalu untuk Anda. Sampai jumpa lagi di video-video sharing berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.